Pehare uri. Mata remu tangau. Mata irem tete. Mata fakairi fia. Ai pake fure ure mayao. Asi maho fu usika I fakaremu isinamanu. Hafu he toi iho fu mata itore. Hafu ho iri fia te volo he asi mai ki he ope. Fai mo ke fure ure hakeo. Asi maya ho laivi he kuosi iro I kotoa e mama ni kotoa e foi uhinga. O kai teke lava yo asi maha o laivi. Ko uhi he teke maa. Teke whakamaa ia he sio kotoa ta mamani. O sio rere ko fu mata malu alu mo fu mata mafahi. Mo fu mata ipari toho. Asi mai ki mamani ho laivi. Katu hono fu awo kai mata usi imai. Fofonga whaka afu ofa kakai ka toki tuku toi ia ko fu mata remu. Pake toki futa mai aki ho pehe oku ke asi hingoa totonu. Oku ke hau aki peho ofo hingoa totonu ko ami ho pes totonu. He wikai teke ilo ie ko ia oku elo mo uye famili ka hihifo. Ho o ngaue. Oku ke hanga ko whakangari varei ai hingoa I ka hihifo. Oku ikai teke ilo ie ko ai alu punou ai famili ka hihifo. Ho o ngahi pousi mo ho o ngahi laivi. Mo ho ngahi whakafotunga aku whai mai mi ho o pesi. O gongo I famili ka hihifo ho hanga e ko tuku hifo ho nau hingoa. Kila I kere. Pe aku nau alu punau pa aku nau ongo ina tolo aku nau. Whakama ia ho o whahinga toonga aku whai mai mi ho o pesi. He ko I ka hihifo ia ko haaya aku poto. Koe haaya aku nau mau ai mama. Aku nau mau ai mahino. He na e whakaako I lerei iki nau tolu. Pea koe hako ia kai ke nau fuanga I manu pehe I whau nau tolu ia. O hange ko ho oanga I manu mala ia mo ui. Oku ke whetakai mai aki I ho pes Facebooka. Ku ke toki kai la koe o. Whakamatala aku alu punoa longolongo mo whefua. He tuku fure I afaluku. Kakai ke wharelo hifo koe o kikila hifo ki a koe moho ofo I toonga mo ui whaka usiremu. Oku alu punoe I ka hihifo ia ko uhi he kunau ofa na tol ho nau hingoa. He ko I ka hihifo ko familia oku lotu. Ko familia aku wanga whaka apa pe na wanga rerei pe aku ilo iki nau tolu ko e nau kui a te vita I ka hihifo na ilo I ene ngau e mate aki he lotu. Pea nai o si hoko a te evitai ka hihifo ia, koe whai whekau wāhenga kolo motu, he taimi koe. Ka kuongoi hei ka hihifo ia ku ke fuhanga e koe o, tuku hifo I, ho nau hingoa ki lalo ki he kere. Aki ho fo I toonga mo ui anga I manu, moho mou toonga mo ui whakaifi toupi, whakaifi aisi, moho mou toonga mo ui whaka tamate tangata whai hia fōlalahi. Fia lau, he koho toonga mo ui ko ke whetakai mai aki. I ho o pesi ho o kape kakai mo ho o taata aki a tahai mo hai. Osi a mamani ho taata aki. Fia lau he koe ke hanga koe o ngoi ahingoa I ka hihifo. Koe fuk te ke hanga koe o ngoi pa koe ke ofa koe he famili ka hihifo. Ui nga he koho tamai a aloso. O kai fuk hano tamai mo oni anaya kirisimasi. Ko tamai mo oni a aloso ko ripina. Ko motu a mei vau tu. Hena e oho fo kia aloso ke ne tuke tangata e kia mas. Talange e mas. Sai. Ko ho hau koia ke oho mai ke tuki au. O ku ke hanga lewa koe o whakapaki ai pe ai fo I hanga tāmaki ke toe namu elo ia pe ai. Pe teu talatu ai pe ke ilo aloso. Kai ko haku foha aku koe. Hena e hau pea ana ia. O si mahi naua ana o sfeita mai ana ia koe. Ki he motua vau tu ko ia koripina. Sio ki ai remu uri. Hai me na e tarangi e masi. Tarangi e masi. Mau maafi kula I peo fure I o nofo ki mui. Mau fure I kotoa nofo ki mui. Kai hau e ku whanau aku o ku mahino, o nau nofo ki mua. He kai ko haku foha aku koe aloso. Koho tamai au ko ripina,
I wao tu. Pea koe fie lau ho o anga I manu. Taku ke hoko koe ki he whamilo ripina o hako anga I manu mo. Ngutu kape wholalahi. Pea ku mau ngutu kape wholalahi pa ku mau tau kape pea fie lau na mau kape fure ipe motore mau tamai mo mau fae. Ko hihe ku mau hoko moto ke whamilo ripina ko mau kui mo onia ko ripina mi wao tu. Fure i koe o to o I ka hihifo, ka ai ho hingoa au ko se ini miri ripina. He ko kui mo onia ko ripina me wao tu. Pena ke osi ko wa ho ipe horemu, o tala ho ko nga wao tu ia Facebook a. Mana tu ia wana ngaro na ke osi karanga pe ho tangao, kaila ho ko nga wao tu. Pea ko fie lau pe he o nga ikuri mo nga imanu. He ku ke hoko koe ki he whamilo ripina ki. Wao tu o nga imanu. Mahalo ko whamili au hoko ke ho foha. Ai mea ko tau usi mo no o usi mo e. Hoka usi mo e. Fai usi. Hoko ke ho foha o mo e foha koe no te vita aloso. Ho moutunga ane lahi. E na fo I fai usi hoka usi. Koe manak na hoko ki he hako ko ya ripina ko. Ya mamu kuya hanau hako tau usi fai usi. Hoko ke ho foha mo e foha koe no te vita aloso ho tunga ane lahi. Sio ki ai. Tane ine ke fai e fuanga I manu whakariri fu koe na. Mo fuanga ta e whakalotu. He ku ke hoko koe ko ho whamiri. Ripina ho mau kui. Fure ia to I ka hihifo mo e mau e hingoa ia ho. Tui e koe aki ho fuu. Tui aki e koe ho hingoa pa ke toki nofo koe o anga I manu I. Anga whaka elo, anga whaka furi ki wanu ake hingoa I ka hihifo ke. O ngoi he familia aku to kere ho nau hingoa na to he ko hingoa ia aku poto. Hingoa ia ilo I he lotu mo poto mo ako mo mau e mama. Ka ke toki nofo koe o hau aki mo mau fuu. Anga I whakaifi aisi ho mau fuu, anga I whakaifi taupi ho mau fuu. Anga I whakatau kaperemu. He na mau tau ta aki pe mau toru. Kapepe koe ho whangatunga ane o mafureua ho nauremu. Ita pe ho whangatunga ane ya koe o kape fure I koe. Ko ita pe koe ho ongo matua. Kape ho na usi whakaseseremu ho na mataremu mahakimoa. Na mau hanga pe o kaperemu e mata isesere. Mataremu usi mahakimoa ho mau fae. Pena mau kape fure e pari elo ho mau fae. Kape fure he mau tamai e. Pari uanga elo ho mau fae ka ifo ia he pari ho no whakasuga he ne kawinu. Sia ko mau otu mala ia mo ui ko ia. Pea fie lau mau osi ki luo. Kei mata keke pe ko mala ia mo ui. Pea kai ke mau lavao tapuni ho mau wawa. Kai to hela ia kai ngalo tu ia hono. Tanu ki mau tol ki luo. Pea na ke osi hangai koyo kape fure ia manusina. Hotoko ua. Uke toki farelo hako fai hono whakamatara I whakarerei ho toko ua. Fure ure ko nau apio fai tā holo ai. E nau akau kilisi masi mo me akai mo hafua. Kana ake kape fure ia manusina. Nake kape ene vare kai hata ngata. Nake kape ene vare totu ngaiku. Nake kape taaki ho o toko ua ko manusina. Pena ake kape fure ia ana, pena mau kape taaki ia ana tala kumata isesere. Na mau hanga motolo uia ana ko ana isoa. Ayo whakatau hingoa ke fufu, toko taha ku usi sesere. Sia ko mau wanga imanu mo wanga whaka lusa mo wanga furiki vanu. To oi ka hihifo ka whakahue ripina he ko mau hingoa ho mau kui ko ripina. Pena ke toi whakamatala holo pe e koe ho nofo veni. Ko toi ako kalo takai holo ku ke nofo I fe mo fe whakamatala o ke nofo apio toko ua. Hiri ko yan nake whakamatala pe ho nofo veni. Nake whakamatala pe ko ho alu koe whakatau ho fast food he McDonald's. Ku ke hu ko tafi mo fulu ni fo e pa fulu mo ko ya. Pake toki haurewa ho kwatu ho alu takai holo. Na ake whakamatala pe mi ho ngutu. Me ho fuwawa elo. Kake toi farelo holo koe whakamatala loi e elo ku ke
koe nofo ya hai. Tuku aho ustang mimi hiloloi lo filau koe hako koe o ripina. Tau usi no o usi. Koe fu hako elo ripina ho mau kui. Pea ku mau hoko peki ayo anga imanu. Anga elo. Anga ta whakalotu. Pea ku mau hangeha whangafu manu whekai. He mea koe tau kape remu mo tau kape usi mo kape furei ho mau tamai mo mau whae. Sio ki ai remu uri mata uri. Tu koe hopo hake ke ta ake kakai heku. Koe ke ilo eko oku tuwa pea mo fere ho luma mo mere tete e. Te ke osiatu hono whakamatala atu he o peke whanong ke kakai. He koe mata maru mata mafahi ai fufine eiki pari toho elo kokoe mata taka uuri. Mata whakatangata